Tu paran si kimuon ko timikang tutang ni tikang ubi ako si manawamin biya pampalan-pala na. Tadi saya mati-mati. Ikajarati kisah panagnan sin masay ipagsui-sui takalan pag-asawan makarayaw ginawa makasunod sa kaya warka ini maksud ang mga batausog subay kamu makusog magpasampay sin maksud ini lebih panangatindog usbayaw kamu malupa sin dinis indalupa wakil ini piali sin pagpangayo wali pakil na inwakili amo kya wakilan in kami kapakilan bang kawinan takdilan lila bisan batalan pagkasin nagtaymaya pilan pagmamakasih inaama doon kay mutumunay warka ini birkis lukain piang lukis inbaya di matangkiskan mairum mamanis wakil ini kilaman masa mu'allaman sakin kiraman ikaw karandaman ikaw atay tunggal dakaw pangkan pagtuyuan kau kya bayaan ikaw sila kya layuan yangut kau pagtuyuan makunit kau gantian in karatung pagitong liliti kang wala nakitong liling kupyatong in mga baguratong pila na mayan lalay ari kami limabay imukab kami sinlawang lang say kimita kami sinbuk bago si udlay dumuis kami haut kilay manok ko kunti mapupalukun gimanap na indukun nabasain usikum manuk sumayang kapuk pasambulayang atay nila sumanyang pawisun kandayang giling kimitain kampung yu sinyalisan buling lingkatway na sa banding kakampungan nagliling-gilingon-giling sibug papagbangdayon tukod aturon sin mataod tuop na kamutuod gilingon-giling arap kimitain kampung yu sinyalisan burak intan kamu biya malak magsakaya magsilaksin adlaw pulak-pulak tamat na in kalangan di ko nakasungan bang biya kaya kulangan bapak ampunay anda kuman wassalam. Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lihat ini pag bibo. Suweri siya paling corona.
Napakuha na nito apa? Liburan niyo, papagliburan niyo. Papaggilingan niyo na onsin. Paglunang kwad. Sekarang kalau tindain kau itu itu untuk kita dari. Isuwain pasampayan ta kinaraon tayo. Amin pasampayan tamin pahampit pa mga kamasan. Pau patapo. Patapuin daw sa inapin ng uso. Sabi. Wadya. Ay bato. Hayam. Na sila natin pangalaran marano sila. Ay, ako ba? Nakatiis yun. Ano ba? Isang Yan tambok ano? May tinambok ka? Yan tinambok ka lang. Dari na alam dole ng kunin niya, kaya nga tanak. Muhammad Imran ko